Hun nangta nipi 19na ni i lungngai dingin ah, Kumpite Masa a lian 19, a neu 4 pan a 8 le Ephesian a lian 4 a neu 30 panin ah a lian 5 a neu 2na sung. Lungdamna Lai Siangtho Johan gelh Lungdamna Lai Siangtho Johan 6na hih sung teng lungngai ni. A masa in Lai Siangtho masa lungngai le hang. Akkad kumpipa in ah Pasian um lo dawi bia zi hong nei hi. A zi in ah Jezebel ahi hi. Dawi bia, Baal bia Jezebel in ah hih a Baalte, a Baal siampite le prophet Elijah kikal ah Pasian man maw man lo cih mipi mai-ah kito in ah, prophet Elijah i Pasian man hi cih pen mipi in muhna in ah, Baal siampi 450te hong si mang uh hi. Hih hangin ah kumpinu Jezebel pen heh mahmah ahih manin a galkapte in ah prophet Elijah pen that dingin ah hong sawl hi. Tua ahih manin ah tuni i zak Lai Siangtho sungah prophet Elijah pen galtai ahi hi. Galtaina ah hong genthei lua, hong cimawh lua, hong gilkial lua, hong dangtak lua in singkung nuai khat ah hong tu hi. Gilkial dangtakpi in ah hong lumin, hong ihmu in, Topa kiangah hong sisak mai in, genthei lua in cih zah dongin ah thu ngen hi. Ka pu ka pate sangin ah kei hoih zaw lo ka hih manin, kina lo zaw ka hih manin hong sisak zaw mai in ci. Ahi zongin ah Pasian in ah sisak loin vantung mite a nek ding puaksak hi. Elijah in ah a nek ding, a dawn dingte, tuithei ahi zongin, sa ahi zongin ah, an ahi zongin ah nek dingte hong nek hi ciang khatvei hong lum kik leuleu hi. A nihveina vantung mi siangthote phong leuleu in ah nesak kik in a tha hong dim phitphet hi. Tua hi in a galtaina hong zom suak in Horeb mual a tun dong, Horeb mual pen Sinai mual, Moses tungtawn in ah Pasian in ah Pasian thukham a piakna mual ahi hi. Hih mual a tun dongin ah zan 40, ni 40 sung prophet Elijah in ah tha hong nei in ah hong pai zo hi. Tua mun a tun ciangin Pasian na hong man in ah sem thei hi. Tuni Lai Siangtho masa en le hang, vantung panin ah Pasian sawl vantung mite in ah Elijah a kisap hunin an vak hi cih pen mu hi. Elijah gilkial dangtak a om, Pasian kiangah thu a nget ciangin Pasian in hehpihna lakin a donna a kennate theisak pha in, amah i suahtak nading honkhia hi. Gilkial dangtaknate tuak nawn loin mual siangtho Sinai mual, Horeb mual tungah nuamtakin ah hong tungin ah gal le sate tawh hong kipelh hi. Hih Lai Siangtho masa sungah kumpinu Jezebel i gal pan suakta bek tham loin Pasian i na lamdang taka vaknate i mu thei hi. Lai Siangtho nihna ah Saint Paul in ah Korin, Ephesian mite tungah thu a hilh kikna bang hiam cih leh, note in ah kimuhdahna, ki-etsakna, hehna, thangpaihnate nei kei unla, note in ah Topa Jesu sungah a piangthakte na hih mah bangun khat le khat kihuh diamdiam un. Itna, hehpihna, mawh kimaisaknate tawh nungta un. Tua hileh Pasian mai-ah note in ah a siangthote na hi ding uh hi. Bek tham lo in ah imitator of God ci-in ah Pasian i dan in ah Pasian etteh in nungta un. Itna sungah nungta un, live in love. Itna sungah nungta un. Tua hileh note kitot kiselna, kimuhdahna, kietsakna, kihatzatnate tawh kipelin, note in ah itna tawh, hehpihna tawh, kimaisakna tawh nungta na hi un. Nuamtakin ah peaceful society a kici, kilemtaka omkhawm theihna, suaktataka omkhawm theihna, nuamtaka om theihnate na ngah ding uh hi. Tua ahih manin ah hih nuamtaka om theihna hong nawngkaisak khempeuhte na pelh nading un ah kong hanthawn hi, ci-in ah Paul in ah Ephesian-te tungah thu hong gen hi. Lungdamna Lai Siangtho lungngai lehang, Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in, kei in vantung panin ah hong kumsuk khomun ka hi hi. Vantung panin ah hong kumsuk khomun. Israel mite sehnel gamah vantung pana a kia khomunte, manna mote ne-in a nuntak mah bangin, Topa Jesu in a mi a sate kiangah, kei in ah vantung panin ah hong kumsuk khomun, nuntakna an ka hi hi, ci hi. Nuntakna an, amah i nuntakna kammalte tawh, amah i thupiakna kammalte tawh, amah i hanthotna kammalte tawh, amah i thuhilh kammalte tawh nuntak dingin ah Topa Jesu a deih ahi hi. Nuntakna an ahi Topa Jesu in ah amah a san, i san ding, amah i muak ding, amah eite i nuntakna i kisap lam, amah loin i pian theih loh lam hong lak ahi hi. Kei loin ah vantung gam kuamah tung lo ding hi. Cihnopna, Pasian i phalte, Pa Pasian i phalte pen kei kiang hong pai thei ding a, hihte vantung gamah ken ka lamsang to ding hi. Ni tawp ni ciang ka lamsang ding hi. Ni tawp ni ciangin ah amaute Pasian gamah ka puak ding hi, ci. Tua hi in Topa Jesu in ah eite Siangtho Pumpi sungah, hih Missa biakpiakna sungah Siangtho Pumpi hong piakna pen tawntung nuntakna i sih ciangin ah i ngah nading bek hi tham, bek hi lo in ah, hih leitung i nuntak lai mahmah in ah tawntung nuntakna i ngah khol nading kamciam ahi hi. A share of eternal life on earth ci hi. Leitungah i om laitakin ah Pasian in ah i nuntakna sung mahmah ah picing dingin ah hong deih hi. I nuntakna a bei, mihing nuntakna a bei ciang vantung gam i tun ciang bekin ah a picing ding in ah hong deih hi lo in, hih leitung mahmah ah tuni salan sungah Pasian i dikna hoihnate ciam un a cih mah bangin i nuntakna mahmah sungah Topa hoihnate i ciah ding, Topa diknate i muh theih ding tua a deihna hi. Tua hi in tuni Lai Siangtho teng a vekin a tomin en lehang, hih leitungah gilkial dangtaknate sangin kha gilkialna, pumpi gilkialna pen mi khempeuh in ah a tuak thei hi a, tuate tuah sangin a lianzaw in mihingte i, minamkimte i tuah a lian pen gilkialna bang hiam cih leh kha gilkialna hi. Kha gilkialna mi kim in ah kingah zo lo hi. A diakdiakin tu hunah hih nasia Jesu 2021 kum, 2021 kum bang ci lehang kialna tampi tak om hi. Bang kialna? Pasian kialna, Pasian deihna, Pasian huhna lametna, Pasian kiang pan hong pai vangliatna, Pasian kiang pan hong pai hehnepnate eite in ah i kial ciat hi. Mi tampi takte in ah Pasian kammal i kial hi. Pasian i vanna, Pasian i cinna, Pasian i damsaknate i kial hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in ah hihte hong pia thei pa, hong pia nuam pa i hih manin eite in ah John Carson a kici pa in ah Pasian tawh i kinai leh Pasian in ei tawh kinai kik hi ci hi. Mi siangtho Ignatius of Antioch in ah hih Pasian hong piak vantung pan a hong kumsuk khomun, Topa Jesu mahmah hi khomun pen medicine of immortality ci hi. Cinopna ah sih theih lohna zatui. Antidote of death. Antidote for death. Sihna adingin ah phisi, kidalna, damna. Tua ahih manin ah hih Topa hong piak nuntakna khomun eite in ah i sang tangtang ding pen thupi mahmah hi. Nungin, nung nipi in ah i gensa Pasian kammal an eite in ah i sang zo hi. Siangtho Pumpi an zong i san theih nadingin ah eite in ah hun hoih ciangin ah i hanciam loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh nuntak tawntungna hong pia ding ante ahi hi. Pasian kammal ante tawh a hih theih zah in ah nungta in Topa Jesu mahmah amah le amah eite adingin ah hong kipiakhia. A pumpi eite nek dingin ah hong deih Topa. Tawntung nuntakna i ngah theih nadingin mi siangtho Ignatius of Antioch i genna bangin sih theih lohna zatui in ah Topa hong piak an ahi hi. Vantung pan a hong kum an ahi hi. Tua ahih manin ah Elijah gamlakah Pasian vantungmi in ah a na vak mah bangin hih Ephesian gam a, Ephesian khua a te Paul in ah amau an dingin hehpihna, itna, mawhmaisakna, tuate ante tawh a nuntak dingin tha piak mah bangin Topa Jesu mahmah Lungdamna Lai Siangtho sungah eite amah le amah mahmah i nek dingin, i nuntak nadingin amah Pasian kammal an, a pumpi ante tawh eite hong vak tawntung ahih manin eite in ah Topa tungah lungdam i ko ding, Topa tungah i nuam ding, Topa sungah kha i muan ding kisam hi. Tua ahih manin tuni i Lai Siangtho teng in ah eite nuntakna ah i gilkial i dangtakna khempeuhte Topa bek in ah hong dim thei hi. Topa sung bekah gilkial dangtakna, pumpi gilkialna, kha gilkialna, lungsim gilkialna khempeuh pen Topa sungah kimu thei bek hi cih pen a thakin ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite in ah Topa sungah a kinga zote, Topa a muang tawntungte, Topa hong piak ante man le zat in ah a ne zote, a sang zote i hih ding pen eite lam panin ah i hanciam ding ahi hi.